Geupeugah lé Nabi, "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Soe nyang brok akhlak, nyan meuazab dirinya. Jadi, untuk jeuet keu manusia bahagia, keupribadian nilai peureulée rupa. Beuakhlak. Nyang sang keucok teuh peugah meunan. Puyoe pukon, meunyoe tanyoe na iéleumé teuntang akhlak, akan tareumpok peue sabab tanyoe hana bahagia. Karena bahagia ngon kon bahagia inoe bak até jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée ka berhadir, pada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, dan kepada seluruh panitia, dan seluruh para pemuda yang memprakarsai acara nyoe. Istimewa sekali kepada seluruh kaum mak, kaum ayah, majlis ilmu, majlis ibadah sekalian. Taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe talakukan pertama kali tanyoe tabeuzikir, lheueh nyan taisi dengan majlis ilmu. Maka lam hal nyan, malam nyoe ingin tanyoe sampaikan pakon Nabi Muhammad neucap, neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja lôn neuutus lé Allah untuk peugét akhlak manusia. Karena manusia nyoe na dua boh keulompok, na manusia nyang bahagia, na manusia nyang syakawah, hana bahagia, atau bahasa laén ceulaka. Sumber kebahagiaan manusia na lhée boh, lhée macam. Na nyang pokok, na peundukung. Pajan manusia nyoe baru bahagia, baik di dunia dan akhirat, apabila memiliki sumber-sumber untuk kebahagiaan atau dasar-dasar modal untuk manusia bahagia. Manusia bahagia nyoe na lhée boh modal. Nyang paleng pokok neupeugah lé Imam Al-Ghazali, pertama, pokok an-nafsiyah. Yaitu kepribadian yang berada di dalam jiwa manusia masing-masing. Hinan nyang paleng mendasar manusia nyoe bahagia. Dalam kondisi apapun, apabila manusia na modal, tetap manusia nyoe selamat dan bahagia. Teuh modal kepribadian, itulah akhlak. Nyoe kheueh nyang neubangun lé Rasulullah, nyang neudakwah lé Rasulullah, memperbaiki akhlak manusia. Sehingga contoh nyang ka berhasil neubangun lé Rasulullah bak generasi sahabat. Nyan seluruh generasi, seluruh ureuëng, menyeluruh generasi sahabat Rasulullah, ureuëng nyang kaya akhlak, ureuëng nyang berhasil memperbaiki akhlak nyang bagus. Sehingga takalon teuk ureuëng nyan hana masalah deungon korban. Boh kaya, boh gasien, boh ureuëng seunang, boh ureuëng susah, tetap menjadi manusia yang sangat bahagia. Pakon? Karena modal kepribadian yang baik yang berhasil neubangun lé Rasulullah, yang nan jih akhlak. Inti dari akhlak yang pertama adalah iman yang na lam dada. Nyan fondasi, fondasi yang paling keu modal phon, beuna iman lam dada. Watée ka na iman, iman yang beutôi-beutôi, yang kuat, maka jelas tujuan udeb. Karena tasadari, udeb nyoe kon cuma di dunia. Udeb nyoe adalah untuk menuju akhirat. Sehingga Allah neupeugah lam Al-Quran, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un." Peue gata tasangka Lôn ciptakan gata, hai manusia nyoe, hanya sekedar main-mainan? "Wa annakum ilaina la turja'un." Peue tapike gata hana tawoe keupada kamoe, keupada Allah? Jadi, Allah neuciptakan tanyoe manusia kon hanya sebagai mainan. Serius. Dan pada saat jih tanyoe akan tawoe bak Allah, akan meurumpok ngon Allah untuk mempertanggungjawabkan seluruh peue nyang talakukan inoe donya. Kemudian akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Ureuëng nyang beriman, udeb lam donya nyoe tuboh lam donya, tapi até u masa depan akhirat. Kiban cara syurga nyan beugeureumpok. Geukorbankan apapun asai beuseulamat dari neuraka, beujeuet keu peunghuni syurga. Apabila ka jeulaih tujuan, maka hinan barô beuseumangat udeb lam donya nyoe. Han teusesat, han teugoda deungon dunia. Nyang na geupike sabe kiban geujalani udeb nyoe, beutôi-beutôi beuseulamat, phon seulamat watée maté lé, seulamat iman. Nyang keudua, beuseulamat lam kuburan, kuburan nyan bék jeuet keu lubang neuraka. Nyang keulhée, singoh di padang mahsyar ribuan thon sigohlom ahli neuraka tamong lam neuraka, ahli syurga tamong lam syurga, beurusaha supaya meudapat peurlindungan di bawah Arasy. Kareuna neupeugah lé Nabi, nyang nyoe susah, susah akhirat. Nyang nyoe seunang, seunang akhirat nyang ubé buet. Walaupun tameungeuluh susah i donya, tabandeng u akhirat hana susah. Walaupun na ureuëng seunang that lam donya, teutapi tabandeng ngon seunang akhirat, hana keuseunangan donya. Tapi tabandeng ngon seunang akhirat, hana keuseunangan donya. Maka, phon nyan iman. Tapi untuk tahadapi kehidupan dunia yang penuh cobaan, penuh tantangan, akan hancur meunyoe hana akhlak. Boh untuk donya, boh untuk akhirat. Bék tanyoe taseumiki, na ureuëng ladôm geuseumiki, sang lôn meunyoe le harta bahagia. Jak pareksa lé. Le ureuëng nyang tapike tanyoe bahagia, tapi udeb meudeurita. Baten meudeurita. Peue sabab meudeurita? Kareuna akhlak hana. Inti daripada akhlak, nyang paleng inti, sabab le that hal nyang meunyangkot ngon akhlak. Karena akhlak sifeut-sifeut baik. Ha, sifeut nyang gét nyan, sifeut terpuji nyan, ha, meunyoe dijumlah lé ulama na 73 boh. Meunyoe geupeurinci. Sifeut brok lagée nyan cit bak manusia na leubeh 70 boh sifeut brok. Boh sifeut-sifeut brok lam até, isi dengan sifat-sifat yang baik. Makanya na lam ilmu tasawuf. Untuk ureuëng beugét akhlak pasti lé beuna ileumé. Tetapi dudoe mandum-mandum nyan terkumpulkan kepada dua boh sifat yang paling fondasi bak manusia, supaya manusia udeb bahagia dunia akhirat. Pertama, sabar. Yang kedua, bersyukur. Manusia nyang beutôi-beutôi sabar dan beutôi-beutôi bersyukur, nyan manusia nyoe kana modal utama bahagia dunia akhirat. Dunia nyoe hana akan menyiksa, hana akan membuat manusia yang sabar dan bersyukur bisa menjadi manusia yang menderita. Éh na le pangkai saba, éh nan tanyoe hana teusiksa udeb lam donya. Éh na na pangkai pribadi nyang beusyukur, éh nan tanyoe akan udeb nikmat inoe lam donya. U akhirat lagée nyan cit. Soe nyang neubri pahala nyang paleng rayeuk lé Allah adalah ureuëng nyang sabar. Soe nyang paleng le neubri nikmat lé Allah adalah ureuëng nyang beusyukur. Jadi, ukuran udeb bahagia dunia dan akhirat kon ukuran fasilitas inoe donya. Ukuran akai tanyoe kiban. Meunyoe ureuëng saba, adak duek ék geuhon udeb, ék geuudeb geuhadapi deungon seunyum. Meunyoe ureuëng beusyukur, selalu akan merasa bahagia karena merasa nikmat dengan nikmat Allah. Ureuëng hana saba jadi manusia yang selalu mengeluh. Ureuëng nyang hana beusyukur manusia yang melupakan nikmat. Hana geutoh nikmati nikmat. Persis lagée tuboh geutanyoe. Tuboh geutanyoe meunyoe hana saba nyang kheun lagée tuboh leumoh. Tuboh peunyakét, laéh nyoe. Nyan sapeue hai tagula, meudroe hai tagrak. Pakon? Hana teunaga. Meunan cit geutanyoe peunyakét, hana nikmat. Peue nyang tapajoh phét? Kon phét makanan, phét haba. Kareuna peunyakét. Meunan cit até, até meunyoe meupeunyakét, hana saba, hana beusyukur, jangan harap menjadi manusia yang bahagia. Sehingga nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Soe nyang brok akhlak, nyan mengazab dirinya. Jadi, untuk jeuet keu manusia bahagia, keupribadian nilai perlu rupai. Beugét akhlak. Nyang sang keucok tadi peugah meunan. Puyoe pukon, meunyoe tanyoe na ileumé teuntang akhlak, akan tareumpok peue sabab tanyoe hana bahagia. Karena bahagia ngon kon bahagia inoe bak até jih. Duek brat masalah, meunyoe hana susah lam até han jeuet keu masalah. Duek le masalah, meunyoe até hana ipeumasalah, han jeuet keu masalah. Pakon keu jeuet masalah, até ipeumasalah. Nyang meunan. Ya, dia ka susah, dia gede pakon susah that, pakon kron that lé. Tasakét até kui-kui gob. Kanyan teuki gob ka sakét até teuh. Nyan teupo até sakét. Teror ka nyoe. Pakon keu jeuet tersakiti? Karena ndak sabar. Ureueng nyang saba, hana sakét nyan, teunang droe. Nyo kan? Ci eu mantong. Iron meuseuen neutanyong, soe seunang aneuk ureueng kaya ngon aneuk ureueng gasien? Soe seunang? Pasti dakeuh nyoe, seunang aneuk ureueng kaya. Nyan soe kheun? Ureueng gasien kheun. Ci tanyong lé bak aneuk ureueng kaya, gadoh mupake keudroe. Gadoh keucewa keudroe. Lheueh nyoe jéh, lheueh jéh jéh, seunang siat agak. Ha. Mainan dumpeue éh geubloe, tapi seunang jih beuôk sagai mainan nyan. Ya, aneuk ureueng gasien kadang-kadang ngon peuleupeue meuria lalôi. Ya. Hinan seunang. Hana payah meuhai-meuhai that tadi. Nyang jih daduek ék le pangkai, hana seunang. Ladôm pike na pangkai, aneuk geugöt keudeh geujaga. Geubloe makanan nyoe, geubloe makanan jih, tapi pajoh hai. Na aneuk ureueng gasien, butok ipajoh na, na tamah lom. Mangat bak babah hai. Ilôn teuingat lôn jameun, geubu-bu lôn. Nyang taeu aneuk ureueng gasien nyan meu'en lam laén kaméng keudroe. Nyang teuh khanduri blang nyan, kuah ngon boh pana tok pih habéh saboh gali pajoh. Watèe hana takalon ubé raya ka. Ya aneuk ureueng jih geubeuseumanoe ngon ié uem. Bèk meukumeun. Pingan rhah ngon ié uem, na trép ka maté. Cit jeuet pareksa. Arti jih kon nyan persoalan jih. Persoalan jih bak akhlak. Meunyoe akhlak gèt, mandum dumpeue bermanfaat, dah han jeuet keu masalah. Nyan contoh. Tapi meunyoe akhlak brôk, droe hana bahagia. Malah ureueng laén juga hana bahagia. Maka ilmu tasawuf yang berkaitan dengan akhlak, ilmu tauhid yang menjadi fondasi akhlak, nyoe wajéb beutatu'oh ukuran fardhu ain, meuhan meudosa ngon Allah Taala. Meunan cit ilmu fikah, cara ibadah. Uroe nyoe mandum ka sadar bahwa manusia nyoe sukses dan bahagia tergantung ikheun jinoe karakter. Ya ubé bueng keu akhlak gob. Sumber akhlak, pertama modal jih beuna ileumèe lam dada. Nyan buet. Nyang keudua, untuk gèt akhlak, lingkungan rumoh tangga. Aneuk nyang lahé di lingkungan nyang gèt perlakuan, nyang gèt perilaku, nyoe hinoe akan terbimbing akhlak jih. Maka geupeugah teuk, lagèe u meunan meunyeuk, lagèe du meunan aneuk. Teuma nyan lagèe ma nyang beutôi. Mandua sibeuna, kiban mak ngon yah meunan aneuk. Nyan na peungaroh. Peungaroh pertama orang tua. Karena aneuëk nyan trok cara meututoe lagée mak meututoe jih. Ha, meunyoe mak gasa, ijih gasa ti. Nyoe yah gasa, ijih gasa ti. Karena hinan cetakan. Ieu sabe mata jih ikalon ateueh ureuëng chik. Hai dak tanyoe ka gaya ti, tanyoe ka manyak ti jameun. Pakon nyoe tameututoe bahasa Aceh, ma ngon yah bahasa Aceh. Meunyoe ma ngon yah bahasa Inggris, tanyoe bahasa Inggris ti. Apa bahasa ibu, itulah bahasa kita. Apa sikap ibu, itulah sikap anak. Beda bahasa, miseue na ureuëng Aceh Rayeuk ngon Aceh nyoe, pakon beda bahasa? Hai di bak mak phon beda. Nyang keu meunan-meunan. Makanan lagée nyan cit. Kiban cara pajoh makanan ureuëng chik, nyang keu meunan cara pajoh makanan lé aneuëk. Peue nyang ideungoe bak ureuëng chik, nyang keu nyang ideungoe lé aneuëk. Maka ureuëng watée geupeugét akai aneuëk, kadang-kadang ngon cara gasa. Akai hana teuga gasa jeuet. Tameupép-pép ngon aneuëk. Ha, ijih nyan jeuet ipép-pép cit. Taseurapai, ijih pih carông taseurapa. Pakon brok that akai lagée ceurapée, ijih pih lagée nyan cit. Ha, maka contoh jih hideh. Nyan peurtama, nyan utama. Meunyoe manusia ka gét akhlak, nyan insya Allah hana peue-peue. Gét akhlak menjadi manusia yang saleh, manusia yang baik. Sehingga Umar bin Abdul Aziz, sidroe raja, iga hana sapeue na. Tapi raja, raja yang paling saleh. Pejabat-pejabat geuh nyan leubeh kaya daripada geuh nyan. Sehingga na ureuëng tanyong, "Hai Amirul Mukminin, nyan droeneuh raja, masa aneuëk droeneuh lagée nyan?" Perdana-perdana menteri droeneuh, pejabat-pejabat droeneuh, aneuëk i leubeh seb fasilitas ngon aneuëk droe, droe hana sapeue na. Dan ka ikubah harta warisan keu aneuëk. I droeneuh meuwarisan hana. Pai raja Umar bin Abdul Aziz. Peue geujaweueb lé Umar bin Abdul Aziz? Aneuëk lôn dua macam. Dua pue, salah satu dari dua aneuëk lôn. Meunyoe kon jih ureuëng nyang saleh, nyang takwa, ka kheueh jih ureuëng nyang maksiet. Meunyoe jih saleh jih, na iéleumé jih, taát jih, Allah akan neulindungi jih donya akhirat. Adak hana lôn jih akan bahagia, Allah neujanji bahagia jih, neulindong lé Allah. Man meunyoe jih hana taát, hana urusan ngon lôn, salah droe. Jadi modal utama kesalehan dan ketakwaan. Malah sidroe ureuëng chik barô na manfaat aneuëk meunyoe aneuëk nyan baik, saleh. Trok watée maté ureuëng chik singoh, nyang manfaat kon hebat jabatan aneuëk, kon kaya jih, tapi keusalehan jih. Meunyoe jih saleh, tateukeudi kaya, le hareuta meuseudeukah, inet pahala keu ureuëng chik. Meunyoe jih saleh, tateukeudi hana hareuta, seulalu dimeudoa untuk amphon dosa ureuëng chik. Keusalehan jih. Oh, tapeugah inoe takubah hareuta beuleu keu aneuëk tapeuseunang jih, dudoe hana seunang mupake ngon hareuta nyan. Pakon? Hana iéleumé, hana akhlak. Tapi meunyoe na akhlak, kaya akhlak, tateukeudi na hareuta, hai mupake gara-gara hareuta. Imeujeuet-jeuet. Hana tamak, hana imeureumpah-reumpah. Jeuet leubeh kureueng. Pakon? Na akhlak. Tateukeudi gasien, pulang si mupake that. Peue mupake mah hana sabab pake. Teutapi meunyoe hana akhlak, na saja masalah. Rata sagoe ipeumasalah. Peue sabab bermasalah? Karena hati yang tidak berakhlak. Le that ureuëng menderita. Karena aneuëk. Na ureuëng nyang hana aneuëk hawa, keudeh doh mita cara beuna aneuëk. I ureuëng na aneuëk adoh geumo-mo gara-gara jih. Até hana galak, watée na rangoe teuh. Macam masalah ipeulaku. Óh lheueh nyan, ureuëng chik dari udeb geuseumiki nyoe kiban cara aneuëk lôn watée hana lé lôn beuna pat iduek, beuna pat imita raseuki. Geukeubah harta warisan, dudoe ngon nyan imeupake, ngon nyan hana gét hubongan adoe-adoe. I ureuëng hana sapeue na damai. I ureuëng nyang na kon bahagia ngon ata nyan meupake. Meumasalah. Peue sabab? Tergantung bak kepribadian. Maka harta nyan bermanfaat atau hana bermanfaat tergantung bak jaroe soe po. Meunyoe bak jaroe ureuëng nyang baik akhlak, harta nyan akan bermanfaat. Peue mantong bermanfaat. Maka nyoe kheueh nyang neupeujuang lé Rasulullah. Sehingga sahabat nyan peue mantong status geuh nyan. Ureuëng gasien, ureuëng kaya, ureuëng hebat, ureuëng biasa, bandum-bandum menjadi orang baik dan penghuni syurga. Selamat dari neraka. Hana alasan ngon gasien, gobnyan hana geuibadat. Hana alasan ngon sibuk uroe harta, gobnyan menjadi orang jahat. Tuwoe ibadat, hana alasan. Inti jih peue? Itulah akhlak. Maka, nyoe nyang neupeujuang lé Rasulullah. Keudeh untuk asoe syeuruga, lagée nyan cit neupeugah lé Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Singoh hana manfaat harta, hana manfaat keuluwarga, nyang na manfaat qalbun salim, até nyang seulamat, nyang keu akhlak. Ukoran ureuëng jeuet tamong syeuruga ukoran akhlak, maka lam syeuruga nyan gét-gét mandum ureuëng. Meunyoe inoe manusia gét akhlak, nyan tanda ahli syeuruga. Ibadat kureueng, tapi akhlak gét. Nyan leubeh seulamat dari neuraka keutimbang le ibadat akhlak brok. Kareuna dosa brok akhlak nyoe geuhon that. Pahala gét akhlak pih geuhon that. Ureuëng gét akhlak 24 jeuem lam ibadat. Meunyoe hana gét akhlak, kadang-kadang jeuet keu ibadat di seumayang sagai. Teuteungoh meuratéb nyang gét akai. Watée luwa mak nyan ka gét Iblih ju lom. Pakon? Hana gét akhlak. Nyan nyang peurtama modal. Nyang keudua, modal nyang keudua, manusia baru bahagia, modal peundukung. Ha. Nyang keudua penting, yaitu badaniyah. Beuseuhat badan. Badan beuseuhat. Maka keuseuhatan nyoe modal untuk manusia mencapai kebahagiaan donya akhirat. Sabab meunyoe hana seuhat badan, kiban taibadat, kiban tapeubuet keubaikan, le hal keubaikan han tapeubuet, maka butuh badan nyang seuhat. Sehingga lam Islam peureulée kifayah ahli keuseuhatan lam ureuëng Islam. Hanjeuet hana ureuëng Islam nyang mampu peuubat peunyakét ureuëng Islam. Meunyoe hana, mandum meudosa atau hanseb. Karena butuh badan yang sehat. Faktor jaga kesehatan nyan, nyan modal untuk manusia bahagia. Peureulée sehat siadat untuk seulamat droe dari neuraka, meutrok syeuruga. Ma ék tapeubuet keubaikan, badan beusehat. Maka jaga kesehatan nyan peureulée. Neupeuwajéb lé Allah, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Ha, jangan engkau campak dirimu dengan usahamu sendiri kepada kebinasaan. Tapi sehat batin, sehat akhlak, sehat kepribadian itu lebih utama. Sehat badan pendukung. Hana arti sehat badan meunyoe hana sehat pikiran. Persis lagée sehat badan ureuëng pungo. Ureuëng pungo nyang meunyoe badan leupah sehat, man pikiran lagée hana sehat. Ha, boh sapai geubri beuruti. Hana teungeut, hana peue-peue, sehat cit geuh nyan. Lam broh geuéh sehat cit badan. Nyang hana sehat keu pikiran. Man jeuet keu buet sehat badan meunyoe hana sehat pikiran. Ya kan? Jeuet keu buet. Teuta ureuëng tari keudeh. Tapi akai leupah brok. Namai taeu. Kan gadôh tari lagée bui bak mata teuh. Ya kan? Sabab hana sehat pikiran. Jadi sehat pikiran paling penting. Yang kedua, hai badan beusehat cit. Tapi baru na manfaat sehat badan apabila sehat pikiran. Maksud sehat pikiran, beuna iman lam dada, beugét akhlak. Nyan keuh ka sehat pikiran. Nyan seulamat donya akhirat. Meunyoe hana iman lam dada, nyan meupeunyakét, meupeunyakét pikiran. Nyan jeuet keu asoe neuraka. Maka soe peunteng sehat pikiran ngon sehat badan? Soe peunteng? Nyang paleng peunteng nyang keuh sehat até. Ha, sehat até nyang keuh beuna iman, óh lheueh nyan beugét akhlak. Karena meunyoe sehat ata nyan, nyoe seulamat donya akhirat. Meunyoe sehat badan tok, nyan seulamat donya tok. Hai untuk tamong syeuruga, tanyoe tasuntik bak sehat badan. Oh kon, peunteng suntik até lé. Ha, maka buka virus até nyan leubeh beubahaya. Ha. Virus. Soe bahaya brok akai ngon corona? Soe bahaya? Hai meunyoe corona bahaya cit maté teuh. Maté ujong. Teutapi meunyoe até hana sehat, hana iman, kon éh maté jih, lheueh-lheueh maté meumasalah di dalam neuraka. Maka peureulée suntik virus jahé. Ha, virus jahé suntik ngon phon tasuntik. Nan ubat jih phon lé suntik, ubat phon nan jih tauhid. Nyang keudua nan jih fikah, nyang keulhée nan jih tasawuf. Payah suntik. Meuantivirus juga. Meuhan beubahaya tamong lam nuraka. Ha. Nyan nyang keudua, sehat badan. Sehat badan baru bermanfaat apabila iduek bak manusia nyang sehat kepribadian, na iman lam dada dan gét akhlak. Nyang keulhée baru faktor pendukung nyang keulhée, nyang i luwa badan. Nyan faktor pendukung nyang keudua, pertama, lingkungan rumoh tangga. Teumpat lahé, nyan salah satu modal calon manusia bahagia atau manusia celaka. Rumoh tangga nyang terpimpin deungon baik, nyan teumpat tumbuh nyang bagus bagi anak nyang lahé di situ. Berbahaya apabila rumoh tangga nyoe bermasalah, hana terpimpin deungon baik. Aneuk nyang lahé inan persis lahé lam peunyakét, lagée tapula tanaman lam bak ureut, igui lé ureut. Maka Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Pajan baru selamat? Apabila terpimpin rumoh tangga nyan deungon baik, sesuai deungon rumusan-rumusan agama, sesuai deungon aturan-aturan agama. Berbahagialah manusia, aneuk manusia nyang lahé lam rumoh nyang terpimpin deungon baik sesuai deungon aturan agama. Maka butuh kepala rumoh tangga nyoe beutôi-beutôi peumimpin nyang menyelamatkan keluarga dari api neraka. Nyan nyang peurtama. Butuh nyan untuk manusia selamat bahagia donya akhirat. Nyang keudua, lingkungan tetangga. Lingkungan tetangga. Oh, lam rumoh gét that taurôh aneuk, meunyoe iginiréng hana béreh, reuloh cit. Brok iginiréng akan itamong lam rumoh tanyoe. Brok lam rumoh tanyoe akan itamong lam rumoh gob tetangga. Maka butuh lingkungan yang baik. Maka butuh dalam lingkungan yang dekat nyan butuh pemimpin. Keujih tanyoe di gampông na pemimpin lom, payah beuna pak keuchik. Hanseb pemimpin kepala rumah tangga. Saboh gampông nyang terpimpin dengan baik, maka gampông nyan akan bahagia donya dan akhirat. Jadi, watée tapeugét rumoh, bék tapike bahagia deungon paih iduek rumoh, strategis teumpat jih, lé nyan lagak rumoh. Kon meunan, payah pareksa soe giniréng rumoh. Meunyoe salah-salah, hai taduek rumoh nyan. Pakon hampah ngon ureuëng giniréng. Peungalaman keu nyoe meunan. Pakon hai taduek rumoh nyan? Hai tapike ureuëng giniréng pakacau. Teupeugah haba pasakét até teuh. Buet peulaku menyakiti. Pakon? Tetangga yang rusak, lingkungan yang rusak. Berbahaya. Oh, tapeugah tanyoe gét that tajaga aneuk droe teuh. Meunyoe lingkungan tanyoe hana gét ijaga, aneuk tanyoe akan imeungon. Maka hase ngon peugét aneuk gob, aneuk droe toh, aneuk nyang na giniréng payah tapeugét isi. Hase ngon tapeucarông aneuk droe teutok tabri ileumé, tapi meunyoe ngon jih giniréng nyan jeuet keu ngon jih hana gét, nyan jih akan teupeungaroh ngon lingkungan. Talu peundidikan ngon lingkungan. Maka butuh lingkungan yang baik untuk manusia selamat bahagia dunia dan akhirat. Sehingga lam kitab geupeurunoe, apabila geutanyoe taneuk duek bak saboh teumpat, tajak meunanggroe, tajipeugét keu nanggroe droe teuh, nyan payah tapareksa ilée, ék seulamat agama droe teuh, ék seulamat agama neuh. Oh na, nyoe hinan paih that bak mita raseuki, tapi hinan reuloh agama teuh, nyan geuyue piléh agama, geuyue keubah raseuki. Hana raseuki susah i donya sagai, tapi meunyoe hana agama susah seulama-lama jih. Nyang geupeurunoe lé ileumé. Faktor di luar nyan le nyang geuphon lé faktor rumoh tangga, faktor lingkungan. Maka na ileumé geuyue piléh lingkungan nyang gét. Óh lheueh nyan faktor harta, peureulée si harta. Seumaken nyoe ureuëng gét, seumaken na harta, seumaken le amal keubaikan. Meunyoe ureuëng hana gét, seumaken le harta, seumaken na modal dosa. Meunyoe ureuëng gét akhlak, maken kaya, geulheueh seumeujid ngon harta geuhnyan. Bantu ureuëng gasien ngon harta geuhnyan, geumeuseudeukah ngon harta nyan. Tapi meunyoe ureuëng hana gét, maken le harta, maken le pangkai main judi. Maken le pangkai untuk peubuet maksiet. Pakon beda? Karena beda teumpat iduek péng nyan, harta nyan. Jadi, harta menjadi alat keu syurga apabila jiduek bak jaroe ureuëng nyang gét, harta jeuet keu modal u neuraka apabila iduek bak jaroe nyang brok. Maka geupeugah meunyoe harta jameun kheun dinar, din ngon nar. Ngon harta nyan jeuet tapeukong agama, juga ngon harta nyan jeuet tatamong neuraka. Ha. Hinoe keuh geupeugah teuk, lam kitab geubahas teuntang fawaidul mal. Faedah-faedah harta, manfaat-manfaat harta. Juga resiko-resiko harta. Maka meunyoe iduek bak pribadi nyang baik, semuanya jadi sumber kebaikan. Ha. Rumoh tangga gét ngon hana gét tergantung asoe rumoh tangga keu bak gét rumoh. Maka lam hal nyan, untuk tatu'oh ata nyan, supaya nyan menjadi pendukung kebaikan, mandum beuna ileumèe. Ileumèe nyang menyangkut memperbaiki akhlak. Apabila sidroe ureuëng na harta, ileumèe menyangkut deungon kelola harta. Apabila ka meurumoh tangga, maka ileumèe nyang menyangkut ngon rumoh tangga. Hinoelah sumber manusia bahagia. Inti jih untuk memperbaiki diri, memperbaiki badan, mangat bahagia donya akhirat, dan baik semuanya butuh ileumèe. Ileumèe nyoe keuh nyang neurumus lé ulama kepada ileumèe fardhu ain dan ileumèe fardhu kifayah. Pakon ureuëng Islam jameun, awai-awai Islam, hebat-hebat, gét-gét? Karena beutôi-beutôi serius geumita ileumèe dan geuamai geu ileumèe. Ha. Nyoe keuh rahsia neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan, jalan ke syurga adalah ilmu. Ha, ka jeuet nyan, wallahu alam bisawab. Tatamong dalam sesi nyang keudua. Terima kasih kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan ilmu kepada geutanyoe banmandum. Berikutnya, geutanyoe buka sesi tanya jawab. Sebelum tuan baca pertanyaan SMS, untuk kesempatan pertama, geutanyoe buka secara langsung bagi teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya kepada Ayah, kamoe persilakan. Nah, na mic laén, Pak Operator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, Ayah, menyangkut masalah kehidupan dalam masyarakat, na saboh keluarga A punya anak laki-laki, kemudian anak laki-laki itu sudah berkeluarga dengan keluarga lain, tapi dalam kehidupan sehari-hari, mungkin oleh aneuk dari pihak keluarga A, mungkin nampak jih hana sama kasih sayang terhadap keluarga mertua. Mungkin diperkirakan karena masalah titul le that nyan, masalah keluarga mertua atau banyak harta. Itu yang pertama. Jalan keluar jih terserah bak Ayah nanti. Kemudian, na lôn baca lam kitab Jaun Jawame. Pertama lagèe muphom lom pertanyaan. Jadi, meunoe, Ayah, keluarga A, Na sidroe aneuk agam meukawen ho teumpat ho laén meukawen. Jadi, sibagai meutuwa. Jadi, gobnyan terhadap meutuwa geuh leubeh kasih sayang geunampakkan deungon keuluwarga, deungon ibu kandong geuh, deungon ureueng chik geuh geunampakkan, sehingga teujadi weueh até keuluwarga droe geuh, ya, mak kandong dan ayah kandong. Ya, nyang lagèe nyan lah, ya. Nyang kemudian menyangkut masalah, berdasarkan hadis, ayatul munafiki salasun, idza haddatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Nyan nyang peureulèe lôn tanyong, ureueng nyang peubuet dari nyang peurtama, keudua, dan keutiga, peu kheueh ka teumasok ureueng sebagaimana Allah firman, "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Peue na teumasok nyan? Nyan saboh dua ayah lôn peumeu'ah ya. Na lôn baca lam kitab Jam'ul Jawami, kitab lapan. Jadi, menyangkut masalah untông baik dan untông jahat. Lôn kalon inan, nyang untông baik iman dan taat. Nyang keudua, nyang untông jahat, maksiat dan kafir. Nyang meukeusud kafir di sinoe hana muphom lôn ayah, pakriban. Oh noe mantong, leubeh dan kureueng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih. Berikutnya dari Umi-Umi na pertanyaan. Dari Ureueng Inong. Hana, meunyo hana dari ureueng agam na lom. Oh, silakan, Bu. Assalamualaikum, Ayah. Langsung aju pertanyaan. Bak saboh gampông, misal jih na simpan meminjam di bak saboh-saboh gampông. Jadi, tacok miseue jih 1 juta ataupun 500, tabayeue leubeh 100. Seupeu 1 juta 100 dan seterus jih. Peu kheueh ék jeuet lagèe nyan? Meunyoe han jeuet, kiban na solusi Ayah supaya geutanyoe bèk berdosa? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk sementara dapat dari dua droe ilèe na peuet boh pertanyaan Ayah. Yang pertama menyangkut masalah lam rumoh tangga, lebih kasih sayang kepada keluarga mertua daripada keluarganya sendiri, sehingga membuat orang tua dan keluarganya menjadi sedih atau weueh. Kiban Ayah? Pertama, bagi sidroe aneuk, nyan harus berbakti chik, ureueng chik sendiri. Jangan membuat hati orang tua itu sedih. Meunyoe sedih, nyan menjadi anak durhaka. Apabila beutôi-beutôi keusedihan nyoe beutôi-beutôi meundasar, dasar keusalahan, keukeuliruan aneuk, kon cuma sangka-sangkaan, ladôm bak geusangka sagai. Salah sangka geuh, geupike, padahai kon lagèe nyan pike. Tetapi bagi sidroe aneuk harus menjaga orang tua sendiri lebih penting. Kepada mertua juga bersikap baik, tetapi orang tua nyan lebih penting. Karena han glah ngon ureueng chik walaupun kana, nyang ban. Yang kedua, beuna pertanyaan, Bu? Oh, hadis. Idza wa'ada akhlafa wa idza, peugah salah satu tanda munafik, tanda-tanda ureueng munafik apabila berbicara berbohong, apabila dipercaya mengkhianati, apabila berjanji mengingkari. Nyan tanda munafik, tanda sifeuet nifak. Tapi munafik nyoe kon makna munafik kafé. Munafik nyan na tingkat munafik trok tingkat kufur, kafir. Na munafik hana trok tingkat kafir, tapi bersifat dengan nifak. Nyan na Islam kafah, Hai meunyoe na hana kafah até lagée nyan. Hana sempurna. Islam, Islam, iman, iman, tetapi kon iman nyang sempurna, kon Islam nyang sempurna. Karena sikap ureuëng nyang beriman tetap amanah, tidak berdusta dan tidak mengingkari janji. Nyang keulhée peue na? Untung baik, untung jahat. Wah, iman dan taat untung baik. Kufur dan maksiat untung jahat. Iman, ai ureuëng iman makna beriman, nyan memang baik. Taat, nyan memang baik. Nyang mandum nyan takdir Allah. Kufur, kufur teumasok kafé. Hana iman. Maksiat. Ha. Meunyoe kufur nikmat, nyan ka itamong lam kata-kata maksiat. Meunyoe kufur nikmat, maksiat. Nyoe maksud kufur nyang na di sinan, kufur hana iman. Itu untung jahat. Ha. Kufur nikmat, untung jahat cit, tapi itamong dalam kategori maksiat. Nyan ban. Nyang mandum-mandum nyan, makna beriman nyan mandum-mandum nyan adalah ketentuan dari Allah terhadap hamba. Lheueh nyan masalah peue mutang. Nyang peureulée beutateupeue lé geutanyoe, lam Islam na akad bai' jual beli, na akad meu-utang, ha, na akad pinjam. Isti'arah keu. Meunyoe dideh isti'arah, pinjam nyan pulang ata sot. Meunyoe mutang keu ata sot. Ha. Cuma beutateupeue nyang jeuet cok laba, nyang na jasa bak jual beli. Peureulée keu laba, lakukan jual beli. Adapun hutang piutang, nyan lam tabarok, di sosial. Hana jasa utang dalam Islam. Meunyoe utang pakai jasa, nyang geukheun riba. Ha, cuman beutateupeue lé geutanyoe, ureuëng meu-utang sunat geubayeue leubeh. Ya. Tapi peugét utang syarat bayeue leubeh riba. Ha. Tapi beugeuteupeue ureuëng mutang watée geubayeue sunat bayeue leubeh. Jadi meunyoe bayeue leubeh kon kareuna lam akad, nyan beurpahala. Meunyoe bayeue leubeh peugét janji watée mutang, nyan berdosa. Man cara mangat beurpahala meunoe mantong keu ureuëng mutang nyan bayeue leubeh ju, bék peugét lam akad. Atawa geumeukaôi keudroe nyoe soe-soe nyang peutang keu lôn, lôn bayeue leubeh dek nyoe. Tapi bék peugét janji lam akad. Ha. Meunyoe ka peugét lam akad, barô peutang beutem bayeue leubeh, nyan riba. Terima kasih, Ayah. Berikutnya, lôn tuan baca pertanyaan SMS. Yang pertama, Ayah, pakiban meunyoe meuseu tacok gaji droe teuh tameuseudeukah teutapi hana geuteupeue lé suami? Pakiban Ayah ék sah seudeukah geutanyoe nyan? Yang kedua, Ayah, gimana hukumnya suami yang selingkuh? Dan Ayah bi ubat bacut beu-ék kamoe saba. Ya, dua boh lé untuk sementara, Ayah. Ya. Mohon jawaban, Ayah. Yang pertama apa na? Yang pertama, menyangkut dengan tameuseudeukah hana geuteupeue lé suami, ya. Péng droe tameuseudeukah hana geuteupeue lé suami. Meunyoe suami kriet meuseudeukah, nyan hana peue-peue. Hai nyoe dapeuet tanyong bagai nyan, si hantom tameuseudeukah, si ureuëng kana bagah lagée nyang geutameuseudekah. Ha? Artinya melarang peubuet Teutapi meunyoe geupimpin, geuatoe kon geutham meuseudeukah. Jeuet-jeuet meuseudeukah, tapi gobnyan atoe seudeukah nyan beuleubeh baik. Nyan ikot suami, tanyoe di bawah pimpinan suami. Tapi meunyoe gobnyan taeu si ureuëng kriet, nyan taikot gobnyan meutamah reuloh teuh. Tapi meunyoe meumimpin deungon baik, kon geutham, kon han bi meuseudeukah. Meunyoe meuseudeukah, geuatoe nyang leubeh baik lagée nyoe meuseudeukah, nyan wajéb ikot. Artinya memimpin, mengatur cara bersedekah. Karena walaupun harta droe, tapi istri itu di bawah pimpinan suami. Ha. Ha, yang kedua apa? Ha, nyan kata-kata selingkuh nyan kon bahasa syariat. Nyan level. Tanyoe lam agama na aturan agama. Istilah terserah, na aturan agama. Meunyoe jih bermakna, selingkuh bermakna perilaku bertentangan dengan agama, itu salah. Nyoe kon kadang-kadang ureuëng laén geumeukawen keudroe, ka ipeugah selingkuh. Ha, nyan lam agama boleh, apapun namanya. Cuman persoalan jih, masalah tanyoe tateungoh na, ye laén masalah. Ha. Atau cemburu kelewatan. Nyan rangoe udeb teuh. Karena uroe nyoe le kasus cerai antara suami istri karena kecemburuan. Ha, satu. Yang kedua, karena memang selingkuh. Nyang sidroe selingkuh, nyang laén theun. Tetapi meunyoe nyang halal, peue masalah? Nyan nyang han jeuet nyang ubé buet, nyang han tem theun keu ureuëng nyang gohlom. Ai keu ureuëng gohlom. Nyang boh kainoe, nyang han tem theun selingkuh ureuëng kana. Nyang meuselingkuh ngon ureuëng gohlom na. Nyang mandua ureuëng inong cit. Peue na geumeukawen ngon ureuëng agam laén, ureuëng agam nyan. Ka ngon ureuëng inong nyang tem ureuëng inong, nyang han jeuet pih bak ureuëng inong. Nyang na ai tapike. Sabab kana keudroe bék na keu gob. Igoe gohlom na, that-that gob pih jeuet. Ha. Sabab meunoe tanyoe cit tamak na. Han jeuet meuweuek keu gob. Tapi watée hana, nyang bagi pih jeuet. Kalau sudah kayu, cendana pula. Ha, jadi lam hal nyan, kalau meunyoe udeb nyoe orientasi akhirat, udeb nyoe memang target syurga, nyan hinan barô ék tasaba. Karena makin brat phét, makin le pahala. Nyan singoh meunyoe trok lam, trok keudeh uroe akhirat, si Hawa teunak saba-saba, tanya keunoe rupa jih ngon nyan tatamong syeuruga. Kub jai pahala watée takalon. Nyan Hawa udeb sigoe teuk na. Nyak saba-saba tanya keudroe teuk. Inoe donya nyoe gohlom. Preh keu watée maté, mubalek pikeran teuk. Meuka teulat keu pulom. Ha, bah. Ha. Nyan sabab persoalan perasaan. Hinoelah peureulée na tunduk, mampu tunduk kepada aturan agama. Karena makna akhlak, makna sabar adalah kemampuan hati tunduk kepada rumusan syariat, aturan syariat. Meunyoe hana jeuet bak syariat, han jeuet. Cuma kadang-kadang nyang geulakukan atas salah. Cuma nyang peureulée beutateupeue. Nyang peureulée beutateupeue. Hak suami dengan hak istri masing-masing punya hak. Suami punya kewajiban, istri punya kewajiban. Suami punya hak, istri juga punya hak. Hal yang paling beutôi, jaga kewajiban masing-masing, jaga hak masing-masing. Jangan persoalkan yang bukan kewajiban dan bukan hak. Ha, arti jih ikut aturan agama, selesai masalah. Meunyoe ikut perasaan, perasaan berbeda-beda. Ha. Nyan meunan mantong. Ha, cara jih, solusi jih saba. Ha, saba beurayeuk. Rayeuk masalah, peuraya lom saba. Saba lom, ku saba. Laén na lom, keuneuk saba lom. Uji kesabaran. Tapi, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Neubalah pahala ureuëng saba lé Allah hana bataih. Hana ukeue, neuruwah pahala, pahala kesabaran. Maka ngon saba nyan teuampuni dosa-dosa teuh. Ngon pahala saba nyan watée neutimang singoh geuhon keubaikan, timbangan keubaikan. Singoh cukôp butôh beugeuhon timbangan keubaikan untuk beuseulamat dari neuraka. Singoh cukôp peureulée gata nyan, bak saboh saát pasti peureulée. Ya. Pulang, kabeh. Kabeh lé. Terima kasih. Jumlah sumbangan untuk BMU 804.000 rupiah. 804.000 rupiah. Berikutnya, kembali kita buka sesi tanya jawab. Nyang mantong na yang ingin teumanyong, kamoe persilakan. Nyang hana lôn baca dua boh teuk, Ayah. Pertama, Ayah, mengapa Allah menciptakan perbuatan buruk dan hal-hal dosa lainnya? Padahal jika seluruh makhluk taat, maka akan masuk surga semuanya. Yang kedua, Ayah, bagaimana cara membersihkan hati sehingga suci dari perbuatan tercela seperti ghibah? Nyan dua boh pertanyaan, mohon jawaban Ayah. Kenapa Allah mentakdirkan hal-hal jahat, buruk, dosa, padahal meunyoe taat mandum tamong syurga. Nyang peugét nuraka pih Allah, nyang peugét syurga Allah. Man peue lé neupeugét, peue lé na peukosong man. Peugét teumpat, ya, peugét asoe. Ya, peugét syurga, teumpat peugét asoe. Man pakon na peugét meunan? Allah la yus'al wa hum yus'alun. Itu hak keutuhanan. Tanyoe hamba hana jak tanyong, jak protes, ya Allah. Tanyoe nyang neutanyong lé Allah. Karena geutanyoe ciptaan Allah, milék Allah. Teuseurah ho geumé lé Allah. Taneuk protes, hana hak protes. Meumanok pih watée geujok keu geutanyoe, hana jijak protes teuh takoh-takoh. Jijak tanyong lé manok, "Peue pasai droeneuh sie-sie lôn? Peue nak cang-cang lôn nak pajoh-pajoh droeneuh? Nyan boh lôn peue nak pajoh droeneuh? Lôn nak tho kupajoh boh droeneuh." Hanjeuet jak protes lé manok nyan. Pakon manok nyan ka dah milék tanyoe jih. Ya kan? Kiban tapeulaku jih. Sai ka mulod, ka habéh lakoe. Peurumoh tasie tanyoe. Hana lé peurumoh droe geuh, khanuri mulod ka geusie peurumoh droe kong. Ibadat agam. Ibadat agam ka hana geusie. Ka habéh cowok droe, ka habéh keu geusie gara-gara mulod. Jiprotes. Pakon? Karena hak, nyan hak milék nyan neupeumilek lé Allah, ka milék ubé buet. Ya ubé buet milék, milék Allah. Milék Allah. Ha, neumé-neumé. Pun tak? Maka peugah. Kalau masih diprotes-protes, itu bukan Tuhan namanya. Ha. Hakikat Tuhan punya kekuasaan mutlak, kepemilikan mutlak, bebas ho nyang neulakukan lé Allah. Hana hak untuk bertanya. Allah la yus'al wa hum yus'alun. Kalau tahu siapa itu Tuhan, Kalau tahu siapa diri kita, maka tanyoe han akan taprotes Tuhan. Meunyoe roh taprotes, gohlom taturi soe droe teuh, dan gohlom taturi Tuhan nyan soe. Ha, meunan. Oh, cara membersihkan hati dari sifat ghibah ngon akhlak. Akhlak nyan adalah kemampuan kontrol emosi dan selera. Mupat nyan selera jih. Ya. Ya kan? Soe mangat tajieb ie ngon tamupat? Soe mangat? Oh, leupah mangat tamupat, lalu kit tuleueng teuh mangat. Fresh, segar, datang tateumé kheun keu gob, cerita gob kan mangat dah kan? Nyoe hai kuduek sagai keusepian that, pih meureumpok ngon nyan trok keudeh peubuet mupat, segar. Peugah ureueng nyoe, peugah ureueng jih nyan puléh susah teuh. Walaupun lheueh nyan susah lom. Pakon? Selera. Maka selera berbicara jauh lebih kuat daripada selera minum. Meunyoe ureueng hana jieb ie, ék geutheun hana ie, ék geutheun hana bu, tapi meunyoe hana mupat nyan ék geutheun. Ha, grah babah lidah untuk mupat, grah punyueng untuk deungoe. Meunyoe hana geudeungoe pih hana mangat. Teuh peugah paneuk that gobnyan peugah, keuneuk sambong lom, ci neuulang tiga teuk. Han sép, selera mendengar, selera berbicara, maka kontrol selera. Kiban walaupun hawa han. Abu Bakar bak neujaga lidah, bék roh mupat, bék roh meututoe nyang kon-kon. Cara jih peue? Sampai neucok aneuk batée, pasoe laba. Tanyoe uroe nyoe mangat, na plasiban. Kiban cara ya, bék tamupat, mé plasiban laju. Kuduek je inan, insya Allah. Bék mupat lé. Oh, mupat ngon HP keutik. Boh HP keudeh. Cok baterai HP pinah, kiban takeutik lom. Taneuk kheun keu gob, neuk peugah ata gob, keuburukan gob. Nyan meunan cara. Puhék that. Cuman jameun masa sahabat mungkin hana plasiban. Dia meunan jeuet. Mesti jameun dia punya anak Rasulullah, punya Abu Bakar labah anak tek. Pakon? Mangat lidah meukaleueng ngon aneuk batée. Ita nyang takaleueng aju ngon plasiban, kana plasiban rayeuk-rayeuk, ha. Dan jak-jak lam kawan ramé neupaké aju plasiban. Insya Allah, nyan cara paling ampuh. Paling gampang, ya, dah, dah, neupeugah ka meuteunyoe ngon plasiban, kan. إن الله وملائكته يصلون